cyntaf I pasio'r Crist, nid oedd yn hollol naturiol. Roedd rhai yn ei alw am ffwr, ond oedd ystyried byth yn dal o'n ôl, nid diagwyr. Ond hollol lliwgar. A na, mae'n ddrwg gen I, nes ti ddim ei weld o. Croeso i Llangefni. Heddiw rydyn ni'n gwneud ffilm ynglyn â'r iaith Cymraeg yn y dref. Yn eich meddwl chi, oes yna fwy neu llai o pobl, mwy neu llai o pobl yn siarad Cymraeg eich Llangefni na 80%? Dwi'n meddwl bod yna mwy na 80% o bobl Llangefni yn siarad Cymraeg. Mae yna siopau a busnesu yn Llangefni sydd yn defnyddio y iaith Cymraeg. Gyda gwyn o glist I glist, fe oedd y cyntaf I pasio'r Crist, nid oedd yn hollol naturiol. Roedd rhai yn ei alw am ffwr, ond oedd ystyried byth yn dal o'n ôl, nid diagwyr. Wyt ti'n meddwl bod yr iaith Cymraeg yn pwysig I busnesau yn Llangefni? O, mae'n bwysig iawn achos mae Llangefni yn dre Gymraeg gryf. Mae tua 80% o bobl Llangefni yn siarad Cymraeg a mae canol Môn I gyd mae'r Gymraeg yn dal yn gryf yma. Mae'n bwysig iawn bod chi'n gallu siarad a'r cwsmeriaid yn Gymraeg. Wrth gwrs mae'r siop yma yn cynnig gwasanaeth arbennig, llyfrau, cerddoriaeth, cardiau Cymraeg ac mae ganolbwynt hefyd I dderbyn newyddion i'r papur bro ar gyfer yr ardal yma sef y Glorian. Ac mae'n holl bwysig dwi'n meddwl bod y Gymraeg yn cael ei chlywed ond hefyd yn cael ei gweld. Felly, dyna hi. Taith y cwmpas Llangefni di gorffan. Gobeithio dach chi'n mwynhau. Ta-da!